Oh, la la la. Yo la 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 la. Die Leute sind unten feiern und wir sind die einzigen beiden Menschen, die nachts noch die Streif fahren. Es Geil. ist so geil. Herzlich willkommen zum Kitzbühel Vlog 2024. Es ist Nacht und wir ballern jetzt die Streif runter. Yo, Paul, wach mal auf. Digga. Was hast du da überhaupt an, Digga? Das Ding ist, ich würde jetzt gerne Skifahren gehen. Ja, das sehe ich. Aber ich nicht. Aber rein vom Ding her fahre ich jetzt halt nicht, ne? Nee. Naja, macht auch Spaß. Es ist Freitag, es ist Renntag. Das heißt für uns... Was heißt das für uns? Hello, my English is very bad. I'm here with Lucas Braathen. You became Wie second. kannst du Deutsch sprechen? Ah, du kannst Deutsch sprechen? Ja. Okay, so let's speak English. Aber There was a dude in a snow chair at the slalom race. Ah, ich hatte gesehen dieses Video. Es war rechts von den Rennstrecken. That was me. Na. Yeah. Also Wahnsinn, ich hatte gesehen. Yeah, I'm gonna do it this year again. If you wanna join, you don't have to, but we would sit there. Wann? Am Samstag oder Samstag. Yeah, Sonntag. Am Sonntag? Yeah. Ah, ich denke, das ist eine gute Idee. Oder man kann's machen. Okay, gut. Macht auf die Eins, aber ich bin trotzdem für Österreich. Es ist leider kein Schweizer. Aber ein Französe. Ja, Französe. Wir sind jetzt hier bei der Red Bull Lounge bei der Hausbergkante. Ich glaube, das ist der geilste Spot, wo man das Rennen gucken kann. Es gibt keinen geileren Spot. Ja, tatsächlich. Du hast das Ziel, du hast den krassesten Sprung und du hast Paul Frege. Odermatt ist unterwegs. Der beste Skifahrer. Warte, warte. Bestzeit. Jo. 59 Hundertstel. Okay. Jetzt wird's krachen. 79 Hundertstel. Ja! 1,31. Damn, das ist echt stabil. Hallo. Hallo. Tschüss. Ciao. Zurück ins Studio. Oha! Oha! Update zum Rennen. Es hat kein Schweizer gewonnen. What's up, Twitch? My Twitch debut here in Kitzbühel, Glühwein. Let's get it. You know what the child? It's like out of plastic with these two Oh my God. flat. No. We can do anything. Hier, Lukas, this is it. I don't know if I have too much faith in you guys, but you're gonna look damn, damn, damn good losing. I'm gonna give It's gonna everything. be great. Findest du ihn attraktiv? Ja. Gut. Adi Totoro. Sieger Kids Charity Trophy 2024 sind Charity Friends 4. But you're gonna look damn, damn, damn good losing. Ich bin einfach offizieller Kitzbühel-Sieger. Zwar vom Charity Race, aber sag's einfach niemandem. Wir zwei bauen jetzt einen Schneestuhl. Hallo, wie geht's? Wie im Bergwerk. Die Jungs helfen uns hier komplett für den Stuhl. Ihr seid die Geilsten. Servus. Können wir vielleicht kurz ein Foto machen? Wir checken jetzt, ob der Stuhl hält. Oh mein Gott, Digga. Oh. Probierst du auch? Mal hochen, Jungs, mal hochen. Das sieht so geil aus, wie du hier. Ich am Arbeiten bin. Ja. Ich fühle mich auch irgendwie wie so in der Antarktis, wie so auf so einer Expedition. Wie so ein Forscher. Ja. Fester, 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 fester. Sieht das dumm aus, Digga. Und der hat jetzt seine kleine eigene Bar. Die haben alle mitgeholfen. Guckt euch die mal an. Aber der nicht, der hat gar nicht geholfen. Der stand nur rum. Vielen Dank. Geil. Kuss, Kuss, Kuss. Wir haben Wasser bekommen. Ja, ist krass. Sieht geil aus, sieht richtig geil aus. So, wie im Vorjahr sind die TikToker wieder hier. Ja, das ist. Apropos transpirieren, da ist die Gefahr ausgeschlossen. Das ist halt auch typisch Kitzbühel. So, die beiden haben morgen ungefähr meine Stimmlage. Wenn überhaupt. Ja, es ist ja schon wärmer geworden im Verlauf des heutigen Tages. Ja, aber ein Schweizer ist das gewesen, den kennt man. Er macht auch ein bisschen lustige Videos auf im Internet. Alle! Woo!